Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Bunda Roro Geni. Jangan lupa bantu subscribe, like, dan komen. Terima kasih yang sudah support, yang mudah-mudahan selalu dimurahkan rezekinya, sehatkan badannya, kabulkan semua cita-citanya. Mohon bantu doanya ya, biar abangnya ini cepat sehat kembali, diangkat penyakitnya, karena beliau itu secara positif dan nafasnya sesek. Udah ada tuh yang Banyak sih. happy ending ya. Kayaknya dia nggak tahu sakitnya Bunda. Iya. Masya Allah, ya Allah, sakit banget. Aduh. Udah nyesek kamu. Kamu pernapasannya jadi nafasnya nyesel ya, ke depan ke jantung pun bergerak pun, mau pergerakan pun sakit ya. Ya ini besar positifnya tuh. Nah, Jadi kayak benturan gitu juga bisa saraf iya, itu Bunda. iya benturan yang terlalu keras gitu. Apa sih kayak kuasa Allah ya, kadang yang kayaknya nggak mungkin gitu ya Iya. kan, paling cuman apa kok bisa ke ini sebenarnya kan sudah Ya agak lama Allah. juga ini kamu, cuman nggak dirasa nak. Nah, iya, karena sibuk kamu terlalu banyak turun barang. Ini kan kemarin-kemarin kan baru ini launching kan usahanya. Terima kasih sudah bergabung ya, selamat bergabung di pengobatan Bunda Roro Geni ya. Pengobatan patah tulang, sengkal putus dan syaraf. Ya Allah. Banget. Kepalanya pusing apa enggak? Enggak kan? Enggak. Iya. Gosong kan, hitam banget. Ini kan angin. Nanti kan gitu, kalau isinya itu bisa jadinya angin duduk. Gitu ya Bunda. Tapi ada di bagian mana dulu gitu. Ada yang kalau yang di pas bagian sini itu langsung cepat banget. Kita cuma hanya kisaran berapa menit itu langsung numbar. Dibatasi. Soalnya Bunda aja pernah juga yang kayak gitu, kena angin duduk itu langsung cuma hanya kisaran itu, kalau nggak ketulungan udah mati. Padahal nggak apa-apa itu, habis mandi itu bangun terus nggak bisa pakai baju, udah langsung kayak gitu. Tapi sebelum itu udah kerasa ini ada sesuatu, terus langsung telepon waktu itu kan, ada orang di atas, Mbak tolong ke rumah aku angin duduk ya, terus langsung terus udah nggak bisa dia ke rumah itu, udah nggak ini, aku udah kayak gitu. Ya Allah, karena
karena dia tahu kan dia duduk terus langsung tindakan set. Kalau enggak makanya kadang di perjalanan udah meninggal gitu kan. karena telat. Iya, nyesaknya cepat, nyesaknya ke jantung, ke berhenti angin duduk. Kalau diagnosa dokternya tuh itu ya langsung ke Serangan jantung gitu iya. ya. Mungkin menutup ke penyumbatan. Biasanya makanya kalau kamu itu habis olahraga atau habis capek berkeringat jangan langsung mandi ya. Jangan langsung mandi. Jarang mandi bunda sih, hujan mulu. Iya, kadang kan kalau berkeringat gitu apa gitu. Sebetulnya Ya, yang kan ketolong dulu, yang penting diserap ininya dulu. Karena kan nafasmu nyesek. Kan udah agak mendingan kan rasanya kan? Sampai gosong banget kayak gini. ya Allah. Aduh. Kadang-kadang kan di AC terus gitu juga. Kue dingin, pola makan itu sangat berpengaruh loh ya. Ke asam lambung, ke pencernaan, nanti larinya ke semuanya, ke kepala ya, bisa ke vertigo apa migrain apa yang sakit apa Iya. gitu. Ya bisa ngomong. Ya keliongan gitu ya. Ya. Jadi pakai kelayang. Ada yang langsung gelap-gelap terus kayak pingsan, jatuh lah gitu masih Iya, tiba-tiba. Kan sakit itu kayak nggak sakit, kadang ada yang emang nggak sakit kok tiba-tiba gitu ya kan, nggak dirasa. Kemarin habis habis yang kejadian itu tuh sempat ini juga bunda pulang pagi itu kan ya. Baru tidur, nah pas tidur malamnya baru kerasa tuh pas nyari. Ini kamu sakit banget sih kan? Berat. Bisa. Ya kurang istirahat gitu. Saya tuh September undang sini saya bunda. Iyalah pas itu ya kan, pas habis pulang kampung apa ya? Jadi Ya kan? yang laptop juga. Aduh ya Allah. Terus sama temenmu nganterin waktu itu apa enggak ya? Gitu. Ya Allah. Aduh. Udah agak enakan rasanya coba. Ya kan? Udah mulai plong ya.
Nah, jaraknya kejepit lumbat itu. Ya Allah. Astagfirullah. Aduh, sakit banget. Aduh, sakit banget itu Bunda. Aduh. Aduh, sakit banget ya Bunda ya. Ya iya, angin. Tuh angin. Angin. Terima kasih sudah bergabung ya. Selamat bergabung di pengobatan Bunda Roro Geni ya. Alamatnya dari Perumahan Duku Jamrut, Blok E47, nomor 12, Kelurahan Cimuni, Kecamatan Mustika Jaya, Bekasi Timur. Terima kasih sudah bergabung. Selamat bergabung ya untuk semuanya. Nanti ini nanti wah aktingnya tuh meyakinkan. Tinggal apaan, sakit beneran. Yang diurut itu anaknya. Ya kan anak aku banyak. Sengaja anak aku. Aktingnya meyakinkan. Biar seolah-olah itu benar. Ya kan? Jadikan konten. Kan banyak kayak gitu. Enak, udah mulai enak kan? Udah mulai enteng kan? Ya iya. Ya Allah, sakit banget itu. Aduh. Orang buat nafas aja kamu udah buat jalan aja susah ya. Buat gerak aja itu susah ya. Udah pucet banget lagi. Aduh, sakit banget. Aduh. Ya Allah. Aduh. Astagfirullah. Tentang Bunda. Depan dong sakit itu. Iya, belakangnya sudah mulai kan ini pangkas ke itunya kena benturan itunya. Sampai sebelah sininya kan ada iya ini dia pelaku. Aduh. Nih, Nih. tuh. Nih, tuh. Aduh, sakit banget. Ya, iya. Ini kayak pelan. Tuh. Jadi kayak geser ini apa sih? Nah, itu. Kayak geser. Tekanannya keras tadinya. Spontanitas.
Ya Allah. Nggak pakai skor apa, cuma dielus doang kan. Aku lagi nyender sambil main HP gitu bunda, terus langsung anak tuh Gitu, lari. loncat, langsung kena dengkulnya. Jadinya beradu tulangnya, Aduh, ya tulang Allah. ke tulang sayangnya. Sininya, jadi itu tulang sampingnya iga apa sih namanya tulang itu. Sakit banget. Iya, ini sebelah sini nih tulang sininya nih. Iya. Penyumbatan saraf uratnya, jadi ketekan kan, jadi kayak bekak, jadi sakit, loncat. Nggak itu kok kenapa-napa. Jadi mau bergerak dikit sakit. Iya, tadi kejepit sarafnya. Kanan itu nyumbatan, kanan atas. Masih bisa bertahan. Kadang tadi ya kayak gitu. Kalau saat kejepit kan macam-macam tingkatannya. Ada yang lambat, ada yang kayak nggak terasa banget, ya kan. Ada yang buat nafas pun sakit, ya. Buat gerak sakit, buat duduk sakit, buat ngomong sakit, buat batuk sakit. Nah kayak gitu, macam-macam sih. Tergantung hanya di mananya gitu. Ada yang nggak bisa nengok. Aduh. Iya, gitu. Aduh. Udah nggak terlalu sakit kan, tuh udah mulai itu. Nah, sarafnya kejepit, ini nafasmu jadinya sesek. Aduh, situ ya bun. Iya ini nih tuh. Iya. Iya, mau gerak sakit, mau ini sakit, mau miring sakit, mau sakit. Bilang tinggal dipakai-pakai, nanti agak nyaman tidurnya. Dulu pun ya? Belum tidur belum. lagi. Oh, tidur lagi. Iya, masa di ini ya, jangan. Nah, tuh, kan udah mulai agak rileks kan, pelan. Si bocin bangun. Bener. Sandi. Ya Allah. Aduh, ya sakit banget. Aduh, bener-bener. Terima kasih yang sudah bergabung ya, selamat bergabung di pengobatan Bunda Roro Geni. Alamatnya ada di Perumahan Duku Jambi, Blok 47, nomor 12, Kelurahan Cimuni, Kecamatan Mustika Jaya, Bekasi Timur. Pelan-pelan sayang, itu nggak langsung itu nak. Hebat, udah dari hari Sabtu ya? Iya, 3 hari yang lalu. Habis baru rasanya kan semalam. Sakit bangetnya gitu. Kemarin tuh nggak saya rasain. Iya, kalau kayak gitu mah nggak langsung terasa. Masih dagang gitu kan udah pagi gitu. Masih dipakai aktivitas, terus kok lama-lama semakin ini gitu kan. Semakin
ya itu ya yang agak plong gitu. karena kan emang itu syaratnya kejepit jadi nyumbat. Langsung ini tekanannya, benturannya, benturan tulang kena tulang ini nih. Jadi apa sih lebam ya namanya itu jarum masih bahasanya. Amin, itu kan amin. Karena kan kemarin kan kalau istirahat juga, ya kan? Terus lagi ada ini apa Udah bangun ya. jadi capek gitu saya nahan sakitnya pelan-pelan gitu ya. Iya, mau buat apa saja kan gitu. Mau batuk aja sakit, mau ini sakit, ya kan? Kemarin mau nanya dulu tuh Bunda, biasanya kalau bagian depan boleh gak sih Bunda diurut gitu? Nah, biasanya kan juga diurut kan? Waktu itu ada yang 16 Oh, di sini. Iya, gini itu waktu itu udah lama. Itu kan dia berapa urut gitu. Tapi yang pakai kayu apa sih ada alatnya yang kayak gini-gini. Oh iya. Nah, kesini udah di setengah 12 malam. Kayak dikit gitu. Tambah dikit terusnya kayak diurut tapi ini nggak pakai tangan tapi yang kayak gini-gini. Oh iya pakai alat. Apa sih mekanisme gitu terus nggak kebetulan gitu. Yang refleksi. Iya. Kasihan. Jadi pulang ini di sini. Kan ini larinya ke hujan. Ya, kamu masih bagus jangan turun kan. Aduh, perih banget. Cuma dilus-lus dong. Kalau yang ini, kalau yang bapak-bapak kan sudah sedikit. Kalau yang cewek yang ini masih lanjut. Kalau yang cewek itu Iya. diurut. Iya, mau sendiri sampai ribuan. Kalau yang itunya yang udah tua biasanya nonton sedikit. Soalnya kan kalau balik kan kebanyakan kan cowok ya kan. Terima kasih sudah bergabung ya, selamat bergabung ya di pengobatan Bunda Roro gini ya, pengobatan patah tulang, sangkal putung dan syaraf. Untuk alamatnya ada di Perumahan Duku Jamrut, Blok I47, nomor 12, Kelurahan Cimuning, Kecamatan Mustika Jaya, Bekasi Timur ya. Ya di sini tuh bukan refleksi, bukan pengobatan, katanya tuh refleksi. Itu yang lumayan dinyinyirin, dinyinyirin itu. Oh yang di komen itu. Ya biar orangnya nggak berobat ke sini. Ya yang itu kan yang ini yang sudah berobat ke sini. Kamu ke sini udah berapa? Udah dari tahun berapa? 2018 kan? Tuh. Iya, ini udah dari 2018 ini. Udah berapa tahun ya kan? Jatuh apa? Iya, habis jatuh semua anaknya yang inilah yang jatuh, yang apa?
kemarin anakmu yang patah ya kan, itu semuanya istrimu, siapa semua teman-temanmu ya kan, coba itu kan tergantung ininya apa. Cuma kan kembali ke masing-masing. Kalau nyinyirin orang ya akan dinyinyirin, jahatin orang ya nanti dijahatin lagi sama orang. Kalau itu nggak tidur. Ya Allah. Itu tanganmu yang ini ya kan, yang pas jatuh dari motor apa ya waktu itu pernah ya? Iya. Gede banget. Mulai bengkak. Kalau makan mie kayak gitu. Karena dulunya kamu suka ngedrink ke alkohol. Iya. Jadi kalau sudah berhenti nanti kamu buncit. Kalau udah nggak olahraga, kan? Iya. Jamu Bunda. Ya. Jamu. Nah, kita dorong ke sana dulu. Nah, Ke sana, Bu? Agak mundur ini. Ini nanti jatuh. Nah, terus mundur lagi. Kan udah mulai tuh pelan-pelan kayak gini dilihatin kan. Nah, udah jangan dikaku-kakuin tapi yang dilihatin udah mulai ini kok. Ini punya telepon. Masih urut ini di Bunda Roro. Tadi berapa? Nyamuk kali kerja. Kemarin sempat kena cacar Bunda. Oh, sempat kena cacar. Iya. Oh. Udah sebulanan lah. Sih. Iya, cuaca. Ini bagus tuh, karena emang kan setidaknya kan kamu dari bulan September ya ke sini waktu itu. Terakhir tuh September. Ya Allah. Aduh. Sebelah Ruby aku. Iya. Sakit banget dong. Mau kemana? Dede mau kemana? Pelan-pelan. Kan masih baru-baru itu sebenarnya sudah itu ya masih rasa yang kemarin itu kamu ya itu masih mindset yang tadinya itu sebenarnya udah ini. Karena didiemin kaku gitu ya. Iya, karena kan udah 3 hari ya kan. Obat saraf kejepit itu kan ini saraf kejepit orang belakang ya, terus orang sini nih delikat itu. Resepnya kan keluar pernapasan kamu, makanya buat gerak sakit, buat napas sakit ya kan, buat bangun sakit, batuk sakit. Mau kemana dong? Belikan.
banget bunda. Ini kan panas nih. Oh. Harusnya kalian itu. Jadi di badan pun nggak rasanya nggak keluar. Iya benar. Ini kan kemarin juga over banget kamu pas udah pindahan itu kamu capekannya minta ampun. Jadi kan beres-beres apa nggak sakit. Aduh, ya kan? sakit banget. Nih. Saya gitu. Dadah, Dundul. Coba kau pakai tengkorak bisa apa enggak? Pelan-pelan. Bisa lo udah mulai bisa sayang, udah tuh. Tuh. Ini di sini nyaman nih, jangan kayak gitu. Ini, nah. Nih. Tuh. Ya kan? Tuh. Kan udah gitu kan? Udah mulai nyaman, insya Allah. Lokasinya ada di Perumahan Duku Jamrut, Blok 47 nomor 12, Kelurahan Cumeni, Kecamatan Musikajaya, Bekasi Timur. Ya alhamdulillah nih udah enakan ya. Dia tuh mau kayak kejepit, mau itu aja nggak bisa, mau nafas aja sakit, mau batuk aja sakit. Gerak sakit. Alhamdulillah udah ini. Pencernaanmu makan udah bagus, nggak ada masalah. Cuma kalau lagi ini turun naik aja, kalau lagi pas pola makan kamu kurang bagus ya. Tuh manfaatnya sebenarnya ya kan, kalau kita insya Allah sering diurut ya palingnya 2 bulan atau 3 bulan ya tergantung kebutuhan sih ya, kalau kayak pas jatuh ataupun apa gitu. Biasanya kan kerasa banget kan di kamu kan. Kamu kan kesini ya bukan cuma sekali 2 kali ya, udah bertahun-tahun dari 2018 kan udah berapa tahun ya kan. Dari anaknya, dari kamunya, anaknya, tetangganya, istrinya. Ada juga yang kayak gitu kan, dari bapaknya, anaknya, ke cucunya, dari dia masih sekolah sampai dia sudah kuliah sampai punya anak gimana ya. Apa cucunya gitu ya? Iya, jadi dari dia anak-anak sampai dia dewasa, sampai menikah, sampai dia punya anak gitu ya kan. Ada yang kayak gitu. Terima kasih yang sudah bergabung ya, sama bergabung di pengobatan Bunda Roro Geni ya, pengobatan patah tulang, sangkal putung dan saraf. Alamatnya ada di Perumahan Duku Jamrut, Blok 47 nomor 12, Kelurahan Cimuni, Kecamatan Musikajaya, Bekasi Timur. Alamatnya bisa buka di VT ya, di VT kadang-kadang ada yang ada alamatnya ya, tinggal diklik aja. Ini saraf kejepit, bapak ini abangnya. Mau napasnya pun susah, mau batuk pun sakit, mau bergerak sakit, nyesek. Tidur kayak gini nggak bisa soalnya. Iya, buat mulai kayak gitu kan nggak bisa Nyari ya. posisi yang enak gitu. Soalnya beda. Madep mana aja. Mana yang nggak ada yang itu, nggak ada yang nyaman. Nah, pokoknya kayak gitu. Nanti kalau semuanya habis olahraga, lari-lari atau apa, jangan langsung mandi. Tunggu berapa setengah jam ataupun 1 jam, jadi keringatnya juga itu. Kadang-kadang yang buru-buru kayak gitu tuh, nyumbat tuh.
ya nggak semuanya, kalau lagi nggak pas nggak kebenaran ya kan namanya kan. Oh, nunggu nggak gerah dulu gitu bunda. Iya, kayak kalau mau agak buru-buru dilap dulu sayang keringatnya ya, pakai handuk, handuk dulu, jangan langsung ini, biar tuus benar-benar rileks. Nanti jadi pori-porinya nggak ketutup sayang ya. Ya, anak-anak kadang-kadang kan habis lari-lari tuh, habis olahraga tuh apa gitu, pulang terus mandi kayak gitu. Lebih baik langsung dilap dulu keringatnya, buka bajunya ya kalau anak-anak ya. Kayak gitu, ya langsung dimandiin, dilap dulu. Nah, nanti kalau nggak itu baru dimandiin. Takutnya kalau yang nggak pas kebetulan gitu, ya karena kan musibah apa kita tuh nggak tahu. Nanti muntah-muntah anak kan udah kayak gitu tuh kan. Kadang ada yang daya tahannya pas lagi drop, enggak apa sih daya imun apa namanya lah, kita nggak ngerti bahasanya. Heeh. Imunnya lagi pas di bawah gitu, nggak fit kan. Ya kan selebihnya bagus kamu semua, asam urat nggak ada ya kan, kolesterol kamu bagus nggak ada, cuma di saraf kejepit itu. Saraf kejepitnya hanya beberapa titik, jadi nyesek ke ini ke pernafasan ya. Ini pun bagus buat tensimu normal, jadi kalau lagi pas itu aja sih, selebihnya normal. Kalau lagi pas kayak kurang banget istirahat gitu, bagus kok, masya Allah, bagus semua. Kayak gatal juga alergi itu bisa juga kan dari peredaran darah. Iya saya suka gatal gitu. Iya, kadang dari makan, nanti kamu gitu biasanya kadang ada alergi kayak terasi atau apa yang sensitif. Ada yang kayak telur nggak bisa gitu, bisa kayak gitu, cuman kadang kita nggak ngeh. Kalau gitu harus ke dokter alergi ya bunda. Kalau kawan itu nggak usah lah, nggak sebenarnya kayak gitu, sebenarnya kayak peredaran darah ini sebenarnya. Itu nanti kita pahamin kalau apa gitu, coba makan apa gitu. Kadang ada yang dulu anak bunda itu makan telur asin. Kalau bunda itu makan grape, makan kepiting dulu itu. Seafood gitu ya. Iya, tapi terus lama-lama itu juga bisa akan hilang ya. Bisa akan hilang gitu. Dulu pas udah lama sih, tahun 2006 lah. Terus sekarang udah bisa sih. Dulu ya kalau makan bengkak, muka matanya bengkak memerah kayak gitu tiap makan, apa keracunan apa gitu ya kan, kitanya nggak ini, dokter itu namanya alergi. Iya alergi. Ada aja alergi debu juga bunda itu. Ada alergi debu, jadi kalau kayak kena debu itu bersih-bersih apa yang debunya banyak nempel, kalau kena keringet kan nempel ya kan, atau kenapa nanti kan gatel-gatel. Kucing gitu ya bunda. Kalau kucing mah enggak bunda, mah enggak. Kalau apalagi debu padi itu langsung gatal-gatal sebadan-badan. Itu alergi. Ya, aku herannya gini ya, maksudnya bunda dulu aja kan kita ngapa-ngapain kayak ke padi itu ngegaris-garis apa gitulah, ngambilin padi kagak ngapa-ngapa, masih sekarang karena emang udah lama nggak megangin gitu ya kali. Pas ya Allah kita lagi bantuin kan jadinya, terus kalau aku gatal-gatal sih merah-merah semua, kenapa ya, terus aku kan ke dokter kan, katanya ibu ini ibu abis ngapain ituin padi, itu alergi. Pas udah kayak gitu ada aja alergi gak, katanya kan saya udah biasa megangin padi tapi ini alergi katanya. Udah lama cuman iya, terus udah kayak gitu kan udah sembuh. Terus udah kayak itu udah jangan itu, nah takutnya kan kita nggak ini gimana ya kan, terus diinin lagi gitu kayak gitu lagi, kita ngitin tadi kayak gitu lagi, terus ibu kan udah dibilang jangan ini kayak gitu sampai 2 kali ya kan, sampai 2 kali, masa sih. Bener Pak. Emang di padi di mana nih? Di rumah kan, kalau itu lagi panen kan, pas bunda lagi kita kan ngebantuin ya kan,
kayak gitu, gatal-gatal. Heeh. Ya Allah, kenapa ke muka-muka ya? Kenapa merah-merah kecil-kecil kayak gitu, gatal minta ampun gitu. Kan otomatis kalau debu itu kan kena keringat nempel Iya, ya, iya itu kan benar. yang debu biasa aja gatal kan. Kayak gitu sampai aku malu gitu, malu. Ya ampun, kayak yang gimana gitu ya. Terima kasih yang sudah bergabung ya. Jangan lupa bantu tap layarnya guys. Terima kasih semuanya yang sudah follow, sudah subscribe ya, sudah pinggangnya nggak sakit-sakit lagi kan sekarang kan? Pinggangnya ya, mulai napasnya udah mulai lega kan rasanya, insya Allah ya. Ya kayak gitu. Ini bukan pengobatan, refleksi katanya. Ya kan yang nyinyir, yang nyinyir itu waktu itu katanya. Cuma di pegang di sentuh-sentuh doang itu yang Iya, hati-hati nanti salah urat Iya. gitu, adanya gitu. ya Allah. Aduh. Nanti kamu kalau dibiarkan kayak gitu semuanya kan ke badan semuanya kan. Iya benar ya. Ya ini kan sekarang sini kamu jalannya udah miring sini, kamu tidurnya miring di sini sakit, miring ke sana sakit, ya kan? Ya kan, ya imbangin kan badannya, semuanya jadinya kena. Astagfirullahaladzim. Terima kasih yang sudah bergabung ya, jangan lupa membuka layarnya guys. Terima kasih yang sudah follow ya. Kasih yang semuanya. Terakhir September berarti 3 bulan ya? Iya, sekarang September, Oktober, September, Oktober, November, Desember. Oh iya, betul. Iya, mau 4 bulan lah. Udah pada kaku juga gitu, ditambah gitu. Iya kan, kamu kan kegiatannya banyak, ngurung barang, gitu, capek. Kan kemarin pindahan rumah. Dong aja. Terima kasih semuanya yang sudah bergabung ya, sama bergabung di pengobatan Bunda Roro Geni. Pengobatan kepala menggabungkan di sini. Rasanya tertarik di sini. Iya benar. Ya iya, itu kan di situ sarkojiku lama-lama merambat ke semuanya. Baru berapa hari aja kan udah kerasa banget kamu, ya kan? Apalagi nanti kalau berbulan-bulan, karena kegiatan dipakai terus, kerja, aktivitas yang padat. Ini narik kopling, net emangnya enggak itu? Kan narik ke sini. Oh, apa sih kayak setir aja belokin juga sakit. Ya iya. Pelan-pelan masa tadi. Kan bilang buat nafas aja sakit, ya kan? Mau buat nafas sakit, buat batuk sakit. Kayak gitu. Bergerak gitu ya. Jadi semuanya sakit. Karena tulang kejauh syaraf di saraf belikatnya sama tulang belakang. Apa yang sebelah sini kenapa ini ke sebelah sini, ya kan? Coba pelan-pelan kelentang lagi. Nah, agak kaku-kaku. Yang kaku-kakunya kayak tadiannya. Jangan mindsetnya itu kamu masih kaku yang mindset yang tadiannya. Ya itu masih sakit di sininya. Ini berkurangnya sayang yang ininya. Kalau sarafnya nggak langsung, nggak kayak makan cabai. Gitu.
kan 3 hari juga itu udah merambat ke semuanya, udah mulai ke seluruh badan kan, kamu merasakan. Ya Allah, sakit banget. Makasih yang sudah bergabung ya, selamat bergabung di pengobatan bunda Rodo ini. Actingnya mah ya pintar. Nih di sini tuh udah mulai rumput tuh, nih Iya. tuh. Kan kamu berarti itu sakit nih. Tuh, no, tuh. Ikan sakit. Ini nih. Tuh. Karena kan kamu tidurnya kan nyaman sih miring kayak gini terus, jadi ya kemana-mana. Di sini. Aku gitu. Iya udah narik, udah ngurumput. Kayak apa sih sengkelan gitu namanya. Sekelan. Ngurumput kan jadinya sakit. Karena apa nyaman kayak gini, jadi kamu cari-cari posisi sana sini gitu, tegang. Saya enggak sakit. Cari yang nggak sakit sebenarnya. Tuh. Ya Allah, aduh, sakit banget. Ya nggak apa makanya kan kamu udah berpengalaman beberapa kali kayak begitu, lagi jangan sampai yang sudah kedaluarsa, sudah lewat-lewat. Nah kalau sekarang itu ya udah disempetin, mau jam berapa ke jam berapa kan namanya bunda kan di rumah, tinggal kamu telepon ada di rumah nggak bulan apa gitu kan, takutnya bunda pas keluar gitu aja. Saya nggak langsung ini yang di dada situ, itu pas Tapi bagian udah ke kanannya. belakang tuh udah ini. Ya sudah, karena sarafnya sudah kebuka. Itu bundaran yang tadinya tulang ketemu tulangnya itu, jadi kayak gitu, lebam di dalamnya. Terima kasih yang sudah bergabung ya. Selamat bergabung di pengobatan Bunda Rodo ini, pengobatan patah tulang, sangkal hidung dan saraf. Ya Allah, aduh. Itu kalau yang setruk tuh. Aduh. Ya Allah, aduh, Bunda. Nggak bisa jalan lah. Astagfirullahaladzim. Aduh. Sakit banget, Bunda. Ya Allah. Lokasinya di Perumahan Duku Jamrut, Perumahan Lucu Kelurahan Cimanuk, Kecamatan Mustika Jaya, Bekasi Timur. Iya ini saraf kejepit ini waduh, udah nggak bisa ngapa-ngapa, mau nafas sakit, mau gerak sakit, mau batuk sakit. Mau tiduran sakit, mau duduk sakit. Udah. Ya. Perutnya sakit nggak? Enggak, cuman kayak ini tadi nahan. Iya, gitu. ini di sininya nih. Masih ada sakitnya nih di sininya, pas bekas ininya aja ya. Pas bekas ini tadinya tekanannya itu. Apa kayak gini? Oh, udah enak nih. Ya, udah kan? Ya, napasnya udah itu karena pas bekas benturannya aja. Alhamdulillah ya guys ya, udah enakan ini napasnya tuh, karena memang saraf kejepit ya sudah berapa hari ngumbat, jadi kalau semuanya ya kamu mau napas aja tok cerita ke pemirsa. Mana ya, bingung ceritanya. Mau napas aja batuk sakit, ini sakit, semuanya sakit ya. Terima kasih yang sudah nonton ya, sudah support ya. Apalagi kalau nontonnya tidak di skip, maaf kalau ada salah-salah kata atau ucapan kita yang kurang berkenan, karena kita manusia biasa, yang sempurna hanya Allah ya. Terima kasih buat semuanya ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.